Mama tini nong ni kami wa tamu jenggal asai media rokno ringani nangha. Sini kami yo jenggal omani hingkai seman bo iro wonjisiro zat pasbar hapaika gari prai 20-25 30 hapaika iphone jorada yo bo je wonjisiro hapayai kini bagan koi bagan rok tanka rabar tara rok tanka hingkai hungni hachimu dor mairo hungni mairo obrite onek nosto khayai seman bo awa haike ongo hinai mana khai hoka hingkai takalaibo abar chini ro hapaika bo hapaika hingkai kono parani borok nobo kono sungmani bo koroi parani borok nobo kono saman bo koroi hingkai elakar basi tongnai rok je komiti hinai khanago komiti rok la anglai silai sia siba samajani komiti ongka to thakori komiti di dafaika takalibo on jana daya hapai obdi dikhayai borokni manai khunai onek horini khaika phungni manai rok phiaka bagan rok tandai thangka bok tar swing khamani loge daya o tar lama tai jetai thangbok obono lama saya ge to tar swing khamaya o akhe tar swing thantoi no bagan malai khai bongni o tar je khere dere ongo hinai suja ongya hinai phangsa phangnai robor chara rok wai chara rok obdi dikhai danai thango hingke hungni hachimu dor mairok mankhaibo bo joto khagai telango hungni mosarok khagai telango hingke phanogrok khagai telango obdi dikhe ongo hinai takalibo chung ekhi mana khelai mani mana ongya chini imotoi kisuta hapka hab ulokai purbo korom soratoi bok gure habai tar joto singka singmani loge dayo horo sobo jani tar tansoi dei lakha naki kheindei lakha o tar kamamani no chini iparni borno joto ngo lagoi hinai dusioi sobo jani thanago sairokha mono ps deyo mono ps ni je mono ps ok chungno joto Abuni mungoi kes khlaija kha ne sawi tong tabu. Obo kes khlaijak mankhai je netro no hinai sakono bosi joto kisu dai tofong O netro hinai bokai bokamiu tong. netro hinai bokai rajadon parade tongo bini bufa korei boma tongo boma Tangai bini mungoi kes ana nangha. bini mungoi ta hinai kes ana nangkha obosumo saimeya bokai kaisa chini parade yo je tongjamani bobo hukai jago huk jodi khainan maya hingkai bini oro kamala khaisa jago hingkai akhi tongman jorada yo bo bai bakhi bin nam toi sobo kes jani khai roka bo ta kono disha manliya media rok ni basa kang bo gam khaiche kok samanliya Tabo je ONGC no aro samung khairia hanai norok basalai mani takuk netro hanai mung nang sawi thangmani bo saisung da basa nya khaba norok kami khungthani jotto pal mili laija norok abono samung khlairia hanai norok basalai bo saisung iro kono bine kono khomata korei bo saisung bai iro kambo khalairo miya khalaiyabo khaimiya sing je iro 65-70 poribar tongo sing joto kamini borok basai no bung sing joto mana khaika chini obo haiki manai nosto ongo fosol nosto ongo sing iro piri asubo toin thango apabo toin thango angbo matongo ani basa busugbo matong nai ni ahinai chung takalai joto mana khaileka hingkai je sarkarni company rok ni hingkai ekta bongni kaisa bobo cinta khaitai decision lathai kono chung to iro khogbo khogya dagati bo khaiya chini yago kono bog kono mungsa mani bijar mani maya i bongni tar kam kha hingkai i parani borong bagai tama hinai chung kes sajak naiba o netro company ni tang phangrok norok bai phai mada malai thika kogrok da khapai he kono dino ONGC ni je company ni tang phangrok hingkai ba committee ni tang phangrok kono dino parago haboi ni kami haboi kono dino jukti promotion samani kori chungno hingkai norok phainai salrogo haina hai o samungno chengrina bukhak thanai jana bondo khlai tonai chung hingka je ya kaisa mono ps ni SDPO sar himani ma khalairo na hine obisoi chung khalairo na hine chung gose mane yagulo je chungno o bongni ONGC ni mani kamakhai chung para chukti 65-70 poribar ni borok chung joto daitto lalang nangphong hingkai chung hingka loge de police ti kam khaidi hinai obo khayo bo ongya phong hingkai bongni je hajira rogoi bongni company ni borok nobo go khai oro kam khairi di hine hingka obo khaiba ongya phong bok sal kam khainai sari horokai thanai hingke ojora dayo tar kam khai chung 65-70 poribar ni borok no joto PS rok phai chung noromai telangnani hinai humke roi sakono hingka ta kaisa sumung chung khanai mangkha oro netarok phaioi norokno samung khlairina nangnai hinai gari kufur kawi thangpai hune mani aboro hingka bo party ni neta angkha
o akhe je neta rogo phaijak ONGC poila hapaikha ONGC hapai bo party ni bahai ke norok neta hini saimang kha bo party ningkha khanagara poila go ONGC hapaikha ONGC hapai parani borok joto mana khaika mana khaimani pore hinkai khoro o je gari kufur bai phayoi neta rok phai hapaikha hapai paikha hinkai bok gurei sime thango kono ekhe khairedi ekhe khaireya ekhe khaina nangnai ahini bo salangya nai sime thanga oboni pore khai oboni ekdini pore khai netoro hinai bose PSD ri khon dakha nini bagai case solekha nini ningse oroni je ngo head khai ningse borok ngo ONGC no ma thangnai ONGC no kam khaiya khainai ningkhai oro borni asuk shoktisali ningkhai oro borni asuk phanganang ahene bono humki rokhon ka engkai humki rokna ke sobo humki rokhon na ke PS rokhon ka engkai takuk netro no thanani PS ni borok rok talang thang ka naimo thang rok talang thang ka norok rok honai ja je netro no jodi naima thang rok je PS ni borok tilain thang kai chung 65-70 poribar ni borok chung sarai thanai netro ni logeo chung joto thangai bini tamar somosya chung joto khanai nai oke সমাধান ongya hinkai bo jodi lokobo thangkai chung joto lokobo thanai tai kaisa clear khai sai khnar ga mama nang sakata singo leader rok neta rok khayei samung charinan bagai kok sai thangpai ni samani norok bahai ke leader neta hne saimang ka boro bo party ni neta kiso sai khnar ga aifuro anglai nulai nurugya je borok samani abokai je botomano ADC sarkar ni neta rok khinai borok salayo anglai nulai nurugya afuro ani baboni bagai je samung khaimani ani tawo bokrok siljak ani oboni bai bestoni bagai ang naijak ya abon election baskang rogo khai neta rok itino budodi hne khapai election baskang to iro phai mane onek party ni borok phayo congress bo phayo CPM bo phayo tipro mutha phayo BJP phayo jungno joto burodi nongno je lama hamyana hamronai toy ronai current ronai hingai nongni water tanki ronai hingai nongno kuai bagan ronai nalikala bagan ronai robot bagan ronai hi samani election pai pekhe hingai obo kono jabo kurui hingai jung objeti je सरकार bai bane jaktai pa thui thanga asu thui thanga ani o boysta bo 37 oin tong hatabo o kami ni mungke sai khnar ga o kami hikai rajadon bai gogon ek loge ima duita para ga ekta para khayai chung tong na bo bisire khobja imo bisi khai deibri jab bisi PS monu bo bidan sabani bisingo 48 kormsara bidan sabani bisingo tini amhai jungjalongo tongmani bisingo ko neta hanar buskang rogo phaya apha phaka ya haike jungjal ongmani bisingo prai tunai bai hinkai প্রায় 15 দিন চলে 15 দিনই বিসিন যে কোন নেতা ইরো ফাইয় কোন পার্টি নি হিনয় কোন ইরো কখুকসব সাফাই আখো जोंनो जों बाहायके तो अंखा हिनबो जोंनो कोन हिनफाय आखो ताबुं नंनि जागाते जे सामुं खलायजागै दं माने आबरक जागानि नंनि पातानि कागज रक तथं चिनि अब जे 65-70 परिबारनि जे जोंता इरो जे तंजा माने चिनि जत्तनि पाता दङ कोन पाता करि केबनि करे ताबुं नर कामिनि जत्त मिलिलायै नरकनि नायमाने तामो सामुं खलायरिनाय ना कि खलायरिया जों अब जे कायसा सरकार बाय निर्देशित दं माने बक जदि जों कोनो दायित्व करै तार कामाइबो दायित्व करै माने कामाइबो दायित्व करै हिंकाय जे कोनो एकटा ओइबो दायित्व करै हिंकाय अवश्य बट सेंट्रल गवर्नमेंट अवश्य खाइ थांथों आर जदि अवतेते माने कामगै सिन सा दायित्व हिंकाय जों खायरमाया ताइ कायसा सुमो हास्ते हाफां नायखलै तुइदुलै दंनाय याखाबा ADC हाफां नबो नायखलै तुइदुल दंनाय रनो तिनि कामि आमतया हाबै सिंया थाया कारै सामुं खाखलाय थांमानो दिये नों तामो साखलायनाय हाफाङाव बावनो सुंजा गामिनि बरनो सिंया माने गामिनि बरनो जे साया माने बग जे इरो फायाखै सामुं खायखाय थामाने बावनो बिराद बियानि जों इरो कायसा सुइला तैफों माला तैफों जों इरो कायसा पारानि सकदरि हिने दङ जिने पारानि सकदरि जे बुरा बुरि न बग याफुं मान सनमान रया बग किसेपन जोंनो साय थाया आनि सिमुं आनि बुंखाय रहिम मोहन आनि बाबानि बुं रबिन्द्र